Bonzour, byenveni dan nou dezyenm erdtan e parey labitid, nou konmans avek nou topik konversasyon. E ozordi nou pou annan de topik konversasyon. Nou konmans premye avek Children's Special Fund. E ozordi nou ganny loportinite pour nou zwenn avek nouvo board ki'n ganny apwente en pti pe de mwan, si mon pa tronpe, de la. E nou pran plezir pour nou rankontre Lynn premyerman. Bonzour Lynn, konman sa va? Bonzour Sylvie, mon byen, mersi. En plezir. E osi nou annan Patricia ozordi bomaten ki la dan studio avek nou. Patricia, bonzour. Bonzour. Bann madanm, bonzour. Patricia, just to be on the precise, you are the new chairperson Korek, wi. of sa board. Yes. E Lynn, ou en ordinary member of sa board. Yes. E zis pour nou konmanse, lo sa Children's Special Fund, konbyen board members i annan apepre? Non, non, nou sis board members. Wi. Sa fer mon konmanse avan mon eksplike ki vedir Children's Fund. Wi. Children's Fund li menm li, i en fon ki i ganny created anba Public Finance Management Act. Wi. E son lobzektif se pour amelyor lavi bann zanfan. E osi, sa fon i kapab asiste avek bann progranm ouswa bann proze ki kapab ed zanfan dan tou kalite fason, en. Nou kapab edike lo lanvironnman, sportif, kiltirel, inovasyon. So, nou kapab ganny laplikasyon pour sa bann keksoz koumsa ki ganny aplike. So, nouvo board li ti ganny elekte le 14 Septanm par Minis Finans. E lo nou board, nou annan nou kat, sis manm. Wi. E nou manm i sorti fanmir ledikasyon, nou annan nou manm sorti kot ICD, bann pti zanfan, e osi nou annan dimoun sorti kot sosyal, e nou annan finans. So, this is, nou annan en melanz ki pe esey anmas zanfan pour kapab ed zanfan. Savedir sa i tou en lankadreman pour bann, parey ou'n dir, pour bann diferan sekter ki zanfan i kapab epanouir ladan, ankadre zot parey ou'n dir. Now, diferan minister, diferan lorganizasyon i ganny entrodwir lo sa board, parey nou dir, i ganny enkli lo sa board, pour ensure ki tou laspe i ganny kouver. Now, how efficient is that form of communication lo en board ki annan diferan sekter ki'n ganny mete dan sa board pour zer sa fon? Nou fonksyon, parey nou pe dir, se nou ganny laplikasyon from NGOs, endividyel e osi bann government department. So la dan nouvo board ki nou pe fer, nou pou la entans, nou pe meet avek bann diferan lorganizasyon ki nou krwar i annan lenpak lo zanfan. Parey nou meet avek local government pour nou spread out the words out there, pour nou dir sa fon i la, e si i annan lasistans, vin devan. Wi. Nou also, parey nou meet avek bann komite dezabilite pour nou dir la. Me selman bann board members osi, parey dan ledikasyon, pas sa mesaz out there dan ledikasyon, e prezan si i annan teachers ki krwar i annan zanfan ki bezwen lasistans, i kapab vin, gid zot ki mannyer pour apply pour vin devan. E osi parey nou annan Lynn from ICD, i osi si i annan bann zanfan from pti laz, vin devan pour nou anmas nou zanfan. E zis pour azoute osi, konman board, nouvo board members, nou'n osi vwar en pti pe nou fason kominikasyon. Wi. Kot nou'n entrodwir en pe nouvo bann platform kot manm piblik, dimoun ki enterese avek sa fund pour zot apply. Wi. Kot nou'n fer li en pe pli, lenformasyon en pe pli aksesib. Minister Finans in dedye en paz lo zot website, kot nou'n kree en web page pour nou menm, avek lenformasyon lo sa board. E de la, sa ki enterese pour apply osi, zot kapab download bann form aplikasyon e zot kapab ganny akse avek nou guidelines, avek nou policy osi, pour zot ganny plis lenformasyon lo fason pour zot apply, ki zot pou bezwen fer, tou bann diferan steps. E nou'n osi kree nou paz Facebook, Children's Special Fund, kot nou osi nou'n met sa bann lenformasyon a laporte manm piblik, endividi ki enterese pour zot apply pour sa fund, e osi pour demontre en pti pe nou louvraz ki nou pe fer konman board members osi, pour ki dimoun azour, manm piblik azour avek nou bann aktivite ki nou pe antreprann. Now, zis pour nou ganny konpran byen, mon konnen i annan bokou dimoun pou pe demande, obviously, eski sa i menm Children's Fund ki bokou fwa nou'n ganny koz lo la? Sa Children's Special Fund, wi, parey bokou dimoun i konn li konman Children's Fund. Wi. In toultan la li, me selman avan i ti ganny zere anba Lofis Prezidan. Wi. An 2017, previous administrasyon ti create en board. E anba sa board la ki'n ganny met an plas pour zer sa larzan. E sa larzan prezan i ganny odite, ya, tou le lannen par Oditer Zeneral. E this is where the nouvo board la in ganny met an plas. Sa larzan li menm li, nou ganny larzan dan Consolidated Fund, oubyen mon pou dir dan kont piblik, dan bidze, e tou le lannen, in been constant so far, nou ganny 7 milyon, 7 milyon sorti dan bidze gouvernman. E the good thing avek anba nou manda, i allow nou osi pour nou, si i annan okenn dimoun ki le kontribye larzan dan Children's Fund, zot kapab fer li tou, e zot kontribye through Minister of Finance. E parey in eksplike, lo nou website, nou'n mete osi ki bann kont numbers, how to get in touch with us, si ou anvi kontribye dan sa fon. E sa i aplik pour tou, en, nou pe koz lo kote biznes, an term personnel, i pa anpes nenport endividi ki pare pour li, through swa en biznes, swa personnelman pour li kontribye in terms of that funds, right? E nenport, i kapab menm lorganizasyon enternasyonal ki from overseas ki enterese pour zot kontribye, they more than welcome pour zot fer li. OK. Mon konnen ki zot in dir koumsa, sa board, sa funds i ganny zere par en board, e obviously, zot in ganny apwente de mwan de la. Petet kestyon ki bokou dimoun i annan, toultan nou'n ganny bann ambiguities lo kote finans sa funds li menm li. Bokou dimoun ti anvi konnen, eski i ankor annan larzan dan sa Children's Fund? Oparavan nou'n tande kot i annan bokou bann lorganizasyon ki ti pe met larzan dan sa fund, e petet at the end of the day, there was a bit of klarifikasyon pour konnen konbyen larzan i annan dan sa fund, ki bann fason ki sa larzan pe ganny zere. Parey ou'n dir, zot la prezan pe dir ki zot pe ganny from a budget, from public fund. Petet kestyon ki bokou pou demande, be, oli sa bann larzan ki ti la depi avan? Parey mon'n dir, sa en board ti ganny kree an 2017, e sa board in ganny audited, e nou osi nouvo board ki pe vini, se sa ki nou pe vin avek. Se i dan kont piblik e larzan i la. So this is how nou pou take it forward. E tou, e parey pour transparency, parey nou'n dir ki nou'n fer, nou'n met sa, i annan en polisi osi ki ti ganny aprouve par kabinet. E sa polisi nou'n met li online. Prezan tou dimoun i kapab vwar ki bann proze ki nou kapab ede avek, e ki nou pou fer osi, parey mon pe transparent, nou, sa ki nou bann aktivite, nou pou met li online, e osi part of the policy, nou pou donn Minis Finans tou le quarter en activity plan, kwa ki nou'n fer. E nou, sa ki nou le fer, nou le vin devan, nou le nouvo kot piblik, dir la nou la, e nou pou be very transparent, e nou pou follow us lo nou Facebook page, ou a war bann aktivite ki nou pe fer pour ed zanfan. So, zot lo bann diferan rezo sosyal. Zis pour retourn lo mon kestyon, Patricia, mon konnen i en topik en pe sansib, ki bokou dimoun i anvi kestyon, i annan kestyon lo la. Savedir, in other words, ou pe dir mwan, sa board ki la, i pa kapab pronons son lekor lo ki'n arive dan lepase, me you moving forward with 2017 onwards. Nou pe move forward pour nou ed zanfan as much. Kriter ki zot servi pour mezire, pour dir, OK, sa enn i deserve e sa enn pa deserve. Kriter. Oh, sorry, excuse. Bon. Lynn, petet ouswa Patricia, lekel ant le de? Lynn, ou kapab pran laplikasyon? Anefe, nou annan de form laplikasyon. Wi. Rezon akoz nou annan proze ki la, ou kapab demann, apply for lasistans lo en baz endividyel. Wi. Kot, parey, i annan en zanfan ki bezwen lasistans, ki pe al overseas pour medicals and sa. E la ou kapab, en paran, en gardyen i kapab fer sa laplikasyon, e sa i annan en form pour li. Eski i annan en limit, parey, good question, ou bring up the health related issues. Petet kestyon ki bokou pou demande, be si sa zanfan i en dimoun ki chronically ill, eski i annan en limit ki funds i supply, ouswa si i merite i gannyen menm? An term lasistans pour sa zanfan, i tou depan. Wi. Sa enn ki mon pe koz lo la endividyel, i annan en maximum 5000 roupi. OK. E li parey, si sa zanfan parey, pour asiste sa zanfan an term parey si bezwen, avek son bann travelling cost, mainly, ki vin avek. Wi. E son paran oubyen son gardyen, sa dimoun ki pe al ek li osi, i osi kapab apply pour ganny asiste. E i annan en dezyenm form laplikasyon pour sa, i pour bann proze plito, bann proze parey Madanm Chair ti pe koz lo la, pour lo kote lekol, bann lorganizasyon ki le fer bann aktivite avek zanfan, nou annan sa de laplikasyon. E la, byensir, atraver nou guidelines, nou annan bann kriter. Wi. Fodre parey bann proze, zot annan zot project brief, tou sa, e zot donn zot bann detay lo sa bann laplikasyon. E from there, la apre, ler zot in submit, board i go through, i vet zot laplikasyon baze lo bann requirements ki nou demande, la nou fer en desizyon. Now, si mon pe get byen en pti pe, zot manda i en pti pe parey nou kapab dir, Social Protection Agency. Eski zot pa pe step on each other's toes pour, mon konnen zot dir zot travay pre avek Social Protection Agency. Eski zot pa pe step on the feet of that organization and duplicating the work of the same? Non? Konman Children's Fund, nou get i kouver an broad, yeah? Wi. Parey nou pe dir, i annan parler nou war en pti pe, as en nouvo board, nou war en pti pe sa bann overlap, parey nou pe dir, par egzanp, ou pou dir, kekfwa dezabilite osi annan en komite, ouswa kekfwa, parey ou pe dir local government. Nou pe anmas tou sa lorganizasyon. Wi. Ou konman en paran, si ou pe war ou bite, ou'n al tel landrwa, ou'n bite, nou la pour, an global, pour fer sir ki improvement of bann zanfan. Parey en legzanp la, en keksoz ki nou pe call out for laplikasyon, i parey bann NGOs ouswa bann lorganizasyon ki le fer bann, en legzanp mon pe donnen, pour bann holiday programs, zanfan pe al dan vakans, la, se dan 6 semenn pour, ou konnen, sa ki nou pe dir, vin devan, nou kapab anmas ou. Nou, si ou vin ek en progranm ki ou kapab montre nou ki nou pou ed zanfan, nou kapab anmase. Kekfwa sa progranm ki ou vin avek, ou pa ti pou ganny let kot social, social apply. Me selman si ou vin kot nou, nou kapab en pti pe parey en grant, nou kapab dir, grant, exactly. All right, so, wi. Si mon pou zis azout lo sa ki Madanm Chair in dir, an term osi ki nou fer konman board members, ler nou ganny laplikasyon, nou regarde si sa dimoun osi pa, annou dir i annan disability fund, si i pa pe deza ganny benefis, benefisye anba sa fund, e si i kapab i pe ganny benefisye osi, me kekfwa i pa ase osi. So nou fer tou sa bann checks osi pour nou regarde, pour nou fer sir. E sa i apply avek sosyal osi, e sa WT osi ki nou pe travay avek sosyal, akoz sosyal i travay de pre ek sa bann lazans osi, e zot osi zot pe asiste bokou sa bann keksoz, e sa i fer li en pe pli fasil pour nou kapab fer sa bann checks. En kestyon enteresan ki'n antre, mon konnen bokou dimoun, bokou lorganizasyon i annan en demographics of who they call children. Now, for you, in terms of the board, ki laz demographic ki zot pe dir sa i zanfan, e nou pe konsidere, akoz mon konnen i annan bann manrmay ki petet in tous 18 an, me zot ankor pe lekol. So where do you, ki zot liwe? Dan polisi, so sa fund i pour tou zanfan, ziska laz, Sylvie, 18 an. Savedir si petet en manrmay ki dan pos segonder, Patricia, i pa pou kapab konsidere? Pour le moman non, pa en polisi. Me selman en polisi ki nou napa, mon pe dir, me selman nouvo board, nou pou review, pour nou get, pa even mon ti pe koz lo bann limit. Si nou vwar i annan limit de 3 an pase, la ozordi, kekfwa i pli pti, i tro tight, akoz lavi in monte, then nou konman nouvo board, nou kapab gete, me nou kapab review sa polisi ouswa even increase limit. Me selman 18 an. Nou koz lo polisi, petet i annan bann ki zot anvi tweak, eski i annan de trwa ankor ki petet zot pe mazinen as a board, zot in gete, zot dir, OK, this, come on, nou bezwen rearanz en pti gin. Zot konman sa nouvo board, petet dan lepase, board avan in fer, zot, is there anything ki zot pe santi zot bezwen tweak to avans en pti pe avek letan, parey dir, the modern era? Sirtou lo kote bann lezot criteria ki nou kapab asiste. Ou konnen, i annan linovasyon, konman eleman, se annan bann proze ki pou tous en pe plis linovasyon, ankouraz zanfan pour devlop zot. So, sa nou bann nouvo proze, linovasyon ki nou kapab dir, nou kapab touse anba sa fon. Mon konnen i annan bokou dimoun, i dir, bokou fwa bann grants, ousinon bann funds, bann lenstitisyon ki pe esey ed bann zanfan, nou konsantre plis lo bann zanfan ki akademik, me nou tant pour nou petet pa tro get bann zanfan lo kote vokasyonnel. Petet kestyon mon demann, eski zot pou en lorganizasyon ki pou petet ankouraz bann zanfan ki pa neseserman for akademikman, me i annan son skills e son potansyel lo kote vokasyonnel? Eski zot petet zot pe mazin ankadre, akoz bokou fwa lo rezo sosyal nou vwar kot Minister Ledikasyon i ganny kritike, i pe konsantre plis lo akademik. Eski zot atraver sa fund zot pou petet annan sa linisyativ pour ankadre en pti pe plis sa group ki pa pe ganny tro regarde lo kote vokasyonnel? sanmenm sa ki nou pe dir, laplikasyon dimoun ki bezwen vin devan. So nou call ozordi, se pour bann dimoun out there, bann NGOs, ki parey ou pe dir, ki annan bann progranm vokasyonnel ki kapab ed zanfan, vin devan, nou ava get laplikasyon. E in the past, i annan bann asistans ki'n ganny ede. Parey pour le moman, mon konnen nou'n fini ganny enn sorti kot Seychelles, SIF. Li lo kote bann lanvironnman, i pe donn en progranm kot pour anmas zanfan dan lekol, pour vin aprann en pe lo lanvironnman, fer bann talk about lanvironnman. So sa i bann diferan progranm ki nou le. So this is nou call out there. Si annan okenn dimoun ki le bring vocational activities, bring it to us, nou ava gete. Patricia, Leslie, nou ava ler mon ti pe azoute, nou regard tou zanfan. So, i pour bann lorganizasyon, parey Madanm Chair in dir, bann lorganizasyon ki deor, zot ki bezwen vin devan kot nou, e nou la, nou ava regard zot proze. Annou, just to be clear about this, bokou fwa nou vwar kot i annan bann fasilite finansyel ki ganny met an plas, e nou vwar bokou fwa bann lorganizasyon ki deza annan en kantite larzan pe ganny resevwar grants from overseas ki zot pe benefisye ankor enn fwa atraver bann grants ki annan isi. Petet kestyon ki dir, i pa pe bar plas pour petet en lot group kapab benefisye kan zot deza pe benefisye de milyon atraver bann international environmental programs? Well, anefe, ki mon kapab dir lo sa? Sa grant i ouver, sa fund i ouver avek tou lorganizasyon ki enterese pour zot apply. So, napa okenn baryer pour zot lo nou kote, napa okenn baryer, zis zot annan pour vin devan, ranpli zot form, e nou ava Part of nou fonksyon konman board, se once ki nou donn sa aplikan sa larzan, nou pou also follow. I pa en progranm, parey nou pe dir, you have to submit your project plan. E nou pou donn ou larzan. E once ki nou donn ou larzan, nou pou bezwen monitor. Nou konnen nou pou al lo teren pour nou al gete ki bann progranm, kot ou ete ek nou progranm, e ki mannyer ki zanfan i benefisye. Ou konnen, nou kapab fer bann talk avek zanfan pour nou war. E prezan, sa i en fason osi pour fer nou, konman board members, konekte avek bann dimoun ki'n vini pour nou follow up ek zot, ou konnen. E kekfwa sa osi, parey mon pe dir, ler nou'n konmans met nou bann lenformasyon lo medya, lezot dimoun osi ava war, be, ou konnen, this is bann activities ki sa fon in kontribye, e this is where children pe benefisye anba sa fon. Patricia, mon annan en kestyon enteresan ki'n antre, eski bann zanfan ki petet zot ti dan lekol, atraver bann desizyon ki zot in pran personnel, petet zot in tonm ansent, zot in ganny en zanfan, petet la i santi i annan en keksoz, en progranm ki kapab fer pour epanouir son lekor, e menm osi petet pour retourn lekol, pour fer son studies, ou sinon menm petet pour kree en progranm ki pou ed lezot bann zenn parey li menm. Eski zot pe konsidere pour bann zenn koumsa? Laplikasyon i ouver pour tou dimoun. So, si i met son laplikasyon, i kapab montre nou ki mannyer i pou benefisye, par son leksperyans, ki mannyer i kapab ed lezot zanfan, nou more than welcome. NGOs, i annan limit ki zot kapab, funds ki zot pe donnen, eski i annan bann serten limit pour dir, OK, ou pou ganny 10,000, that is your threshold? Eski i annan bann threshold ki pe mete zis pour pa ou Vitman, zis pour kouver, individual cases, nou go up kekfwa pour 50,000 roupi, selman i depan criteria. Individual project, ou menm ou konman individual si ou annan en proze, the cap is up to 150,000 roupi. Community project, NGOs ki ou parey pe dir, the cap vitman i 200,000 roupi. Apre nou annan bann ki nou apel bann national project, sa si i annan bann proze parey pour aranz playground ou sa pour adapte, li go up to 700 roupi. So this is dimoun ki'n apply pour, I mean, come on, we need to fix the playground. Mon pwen paran. Somebody out there, please. Apply. Nou annan aplikasyon ki'n antre, be selman nou bezwen plis. Be zis vitman pour mon dir nou annan deadline. Akoz sa i sorti dan kont piblik, so nou annan deadline ki si ou pou servi sa lannen, bidze, vini met ou laplikasyon ozordi, akoz san nou pou fermen, nou deadline i le 30 Novanm. Lynn, Patricia, is that in not so many words, you're telling me there's still money to spend and there's no applicants? No, not enough applicants. Not enough applicants. Not enough applicants. Nou le zanfan, zanfan out there. All right. So on this note, premyerman, mon a demann ou, avan nou terminen, mon annan lot interview pour vini. Kestyon, nimero kontak pour ganny sa bann detay, ou sinon email address petet ki zot annan pour dimoun ganny form laplikasyon? Pour email address, zot kapab email nou lo CSF CSF @gov.sc. E nimero telefonn i 428 1623. E parey mon ti dir oparavan, zot kapab osi vizit website Minister Finans, kot nou annan en paz, i annan tou lenformasyon, laplikasyon osi la. E pli fasil ankor, zot kapab pas atraver nou Facebook page, kot zot ava ganny sa bann lenformasyon osi. Children Special Funds is the name for the Facebook page? Yes. Yes. Wi. All right, Lynn, Patricia, thank you for coming. Ti en plezir pour annan zot bomaten. E pour ou, medam e mesye, ki annan en proze ki relye avek zanfan, ou anvi fer diferans, parey nou dir, Patricia in donn en legzanp, en. Vakans, zanfan napa nanryen pour fer, ki ou konman en endividi ou kapab fer pour kontribye, pour ed e epanouir nou bann zenn, donn zot sa lankadreman. Children's Special Fund, i annan sa grant ki pe permet ou pour apply avan le 30 Novanm, Patricia in dir, avan le 30 Novanm, i annan ase funds, pa ase laplikasyon, so ou fer sa diferans, anvoy ou laplikasyon kot Children's Special Fund. Nou pran en pti poz. A vwala ki nou retournen pour nou dezyenm interview pour ozordi. Two in one parey nou dir. Ozordi Friday, nou kill two birds with one stone. E ozordi, mon annan gran plezir, medam e mesye, nou annan en resansman ki pe al ganny fer tre byento. E pour ou ki dan lakour, petet ou pe mazinen, be lekel pe vin kot mwan, kwa sa fer. Nou annan Madanm Helena Butler Payet. Helena, bonzour, konman sa va? Bonzour Sylvie, bonzour Sesel. Napa problenm, pti pe presyon touzour, i la, i bon. All right. So, Helena, you are from Biro Statistik. Wi. E ou a donn en pti pe ou pozisyon kot Biro Statistik?